Zunh Jiem Fuqv. Se gorngv deix waac yiem naaiv video gu'nyuoz. Gorngv taux naaiv nyei mbuo Iu-Mienh 12 fingx zoux zunh gaeng zunh mouc nyei jauv-dauh loz-mueiz. Yiem naaiv lungh ndiev gorngv wuov nyei Bienh Hungh zeix tin, Baengh Hungh zeix deic, zeix duqv wuov nyei mbuo Iu-Mienh 12 fingx zoux duqv zorngc nyei 124 mengh. Yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, ninh wuov zorngc mienh gorngv zoux duqv maaih gorngv nyei maaih ziouc dingh nyei, maaih ziouc fouv horngc leiz nyei, maaih jaa horngc jaa porv mbuo Iu-Mienh nyei gorngv wuov cuotv seix daaih mv maaih ziangh hoc, mbuo nyei hungh se gorngv zinh ndaangc loz-hnoi yiem Zong-Guoqv deic-bung loz-hnoi nyei ziangh hoc Bienh Hungh se gorngv Janx cingx zorngc gorngv wuov zorqv mbuo Bienh Hungh nyei daaih nzang liuz ziouc dingh mbuo daaih maiv hungh taux ih zanc daaih. Hnoi gorngv deix waac yiem naaiv daaih naaiv bun mbuo domh nzoih yietc zungv zuangx Iu-Mienh leiz faix nyei gox-gox lunx-lunx, zoux gorx zoux dorc, zoux nziez zoux muoc, zoux fun zoux faqv. Yiem naaiv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei zoux cun zoux mouc nyei zunh gaeng liangx-ndeic douc yietc torngx, douc jiex doic, douc duqv naaiv juqv waanc hnyangx taux ih hnoi daaih, taux ih jaax jiem daaih yie cingx ziec lorh guaih zoux deix naaiv video nyei jauv zoux cun zoux mouc fiou cun gaeng-zuangx. Ninh gorngv gorx ndiangx-gorn ndiangx-dueiv, mbuo se daaih zoux liangx zoux ndeic nyanc zuangx mbiauh uix hmuangv doic. Zaanh yungz dorn yungz jueiv yietc dorngx yietc torngx jiex liuz, gorngv da'mienh yungz dorn, dorn yungz fun, fun yungz faqv. Mbuo se daaih yietc doic nzipc jiex yietc doic gorngv wuov fiou cun gaeng-zuangx mbuo nyei Iu-Mienh nyei, douc mbuo Iu-Mienh nyei maengc yiem lungh ndiev gorngv maaih ziouc dingh mv baac mbuo se maaih norm fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv liouh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv se daaih hnangv naaiv mingh daaih liuz, se daaih nyei mbuo zoux daaih nyutc zeiv se maaih ndaauv aqv, mv baac fangx naaic yaac maiv haih zoux mv cuotv daaih benx mangc, mv baac se zoux deix jienv naaiv daaih zoux leiz gorngv zoux duqv yangh daaih bun gorngv lungh ndiev mbuo domh nzoih Iu-Mienh daaih hlo fiuv faix duqv buatc. Haaix dauh duqv buatc liuz se mv duqv gorngv nyei domh nzoih wuov nyei la'kuqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei gorngv fiou cun gaeng-zuangx jauv. Mbuo heuc mienh, mbuo mienh waac heuc cun gaeng mouc nor naaiv. Se gorngv ziangx jienv naaiv daaih, mienh muoz doic buatc liuz se mbuo nzoih oix zuqc jangx doic, meih jangx yie jangx meih. Mbuo mv duqv la'kuqv mbuo nyei gorngv nyei liouh douh gorngv nyei zoux cun zoux mouc nyei douc mbuo nyei fun-faqv nyei jauv. Yie naaiv se yietc diuh jauv cin zuqc longx haic nyei, bun mbuo hoz hingv nyei gorngv zeiv-fun loz nyei lunx nyei wuov deix, mv hiuv wuov deix, la'buo se meih mbuo se zuqc duqv buatc gorngv yie mbuo naaiv yiem zoux jiex daaih lauh aqv. Jauv dauh longc liouh nyei jauv maaih camv haic nyei, longx haic nyei. Nyei gorngv se gorngv daaih njiec naaiv daaih bun mbuo zuangx mienh muoz dauh dauh duqv buatc. Dauh duqv buatc liuz nzoih liouh hnyouv jangx deix doic, jangx deix mbuo cun gaeng liangx mouc lo haaix. Mbuo Iu-Mienh zoqc nyei, mv baac mv gunv mbuo caux zei dongh hnyouv haic nyei. Yiem haaix yaac mbuo lorz cien lorz ceqv. Mbuo maaih 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev weic zuqc Bienh Hungh mbuo bun njiec daaih bun mbuo, daaih bun mbuo maaih 12 fingx Iu-Mienh naaiv. Yiem haaix ndau mbuo yaac se zuqc gorngv nyei mv duqv la'kuqv mbuo mienh fingx. Yiem haaix yiem nor ziouc dingh yaac mbuo zuqc lorz mbuo nyei gorngv mienh fingx, lorz gorx lorz youz, gorngv lorz fun lorz faqv nyei. Maaih dongh zouv cien wuov deix mbuo se daaih lorz mbuo dongh zouv cien, mv maaih dongh zouv cien mbuo yaac daaih yietc zungv gorngv Iu-Mienh 12 fingx cien. Naaiv yaac lorz dapv dapv wuov norm dorngx benx longc wuov deix mbuo domh nzoih duqv mingh taan daaih longc, mv benx longc wuov deix tov mbuo domh nzoih zungv guangc nqoi. Waac dauh jauv se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, mbuo mienh dauh duqv buatc liuz buatc zoux daaih mv nzueic, tov meih mbuo yaac mv duqv jietv. Norm dorngx mbuo hnamv daaih haih zoux duqv nzueic nyei, tov meih mbuo yietc zungv tengx borng deix nyei jauv. Tov mingh hoz hingv bun mbuo yietc zungv zuangx mienh dauh dauh maaih njien-youh maaih baengh orn nyei, maaih njien-youh. Ninh gorngv nzic tengx njien-youh mv tengx dorh nzauh, buatc deic-bung jangv deic-bung nzueic hnangv mv benx nyei jauv mbuo yaac buatc jiex daaih. Yie naaiv mingh bun mbuo dauh dauh buatc nzueic nyei jauv, buatc njien-youh nyei jauv dorh mingh mbuo nyei อนาคต njien-youh mingh dorh mingh wuov douc. Tov laengz zingh se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, ih hnoi se duqv daaih guangc taux meih mbuo yietc zungv. Zanc naaiv ziouc naaiv yie mbuo i hmuangv nyei m'sieqv dorn naaiv zoux kaeqv gueix. Yie jangx gorngv mi'aqv liuz duqv nduov nyei laengz zingh daaih buangh taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem naaiv gu'nyuoz video. Wetv biaa deix. Faang daaih maiv dorngx yiem, yaac wetv yaac gomv. Wuov oc nzunc. Kouv, kouv domh nauz mbuo. Oc, baac ih muonz maaih ih hnoi kouv niaa. Mingh nqox mi'aqv, mingh nqox mi'aqv, nyei jienv mingh. Maah, mingh caa jienv ninh mbuo wuov. Aav dangh mingh hingh lorqc, dangh mingh lorqc, hnoi mingh wuov. Liuz naaic Gunv La'huc gaax maaih hnyangx dangh maaih 3 muoz 3 kuonv, maaih haaix พี่น้อง yie ni. Nyei jienv mingh ndeic loh naaic. Cingv duqv dauh la'hec muangx nor, tengx ninh mbuo hnyapv hnoi miev nor, duqv gorngv mbiungc nor duqv. Mangc gaax naaic. Ih hnyangx yie mbuo zoux ga'ndeic zoux mv duqv fu'nyuoz mianc, mbuo cingx aengx duqv daaih bun yie mbuo nor. Mbuo maaih nyei, mv baac dongh kuv nyungc. Mingh liuz mbuo mbungv haic nor, mbungv haic mbuo. Zuqc douc daaih. Buonv daaih ih hnyangx. Naaiv deix wuov nangx daaih borqc. Day or night, they went. O, yaac dorh deix ndie nzaanx daaih buov. Liemh mbuo benx dangh wuom laengc nyei hnangv. Wuom mbueix loh, zouv duqv an duqv haic. Da'jiex gengh daaih buov daaih kuv nyei oc. Lungh aanx naaiv lungh aanx jiex. Borngz liuz zorqv bouh cuotv lorqc, hnaangx aac. Buov lorqc. Bouh njiec daaih. Bouh longx hluqv zuqc. Hnangv naaiv gengh siepv laeh. Maaih wuoz-zin naaiv. Mingh ndie mungv maaiz aac. Naaiv gengh Zuangx wuov ginv oc. Mingh japv mbiauh aqv. Aaux nzengc haaix ndorm. Ih ndorm se gorngv an haaix loh, japv mbiauh loh. Nyanc hnaangx loh, nyanc la'hnaangx mingh zoux gong loh. Biouv naaiv liuz oc. Maaih suiv yungh oc. Daaih duqv mi'aqv oc, naaiv torngv oc. Maaih suiv yungh oc. Daaih duqv mi'aqv oc, naaiv torngv oc. Juov naaiv oc, dongh aac. Ziepc naaiv nyutc oc, siouc naaiv wuov oc. Nzuonx oc, siouc oc. Gueix guoqv naaiv nzuonx oc, yaac winh haiv naaiv duangh oc. O, siouc oc. Wuov gueiv guoqv nzuonx oc, yaac winh haiv naaiv duangh oc. Siouc naaiv nzuonx oc. Winh naaiv duangh oc, zeiz oc. O, wuov naaiv corng oc. Noic oc, daaih oc. Jaax duqv kiv duqv oc, yaac baengh haiv naaiv nor. Faah oc, zuangx oc. Kuaax duqv kiv yungz oc, yaac biemh haiv naaiv jeuv. Ziepc naaiv yietc oc. Zeiz dongh naaiv gen oc, zeiz. O, duqv naaiv henv oc. Nzaic oc, gaeqv oc. Zaangc gaeqv miev maiv nzuonx oc, yaac winh haiv naaiv duangh oc. O, faah. O, gaeqv oc. Zaangc gaeqv miev maiv nzuonx oc, yaac winh haiv naaiv duangh oc. Mbenc naaiv duqv oc. Jiex naaiv sien oc. Fuix oc, jaax oc. Jaax hov hov jiex oc, yaac sienx haiv naaiv ninh oc. Faaux oc, daaih oc. Dongh baav nyunc oc. dorn ndiev zeiz oc. Ei, beiv maaih buv oc, yaac ei, naaiv zoux aac. Oix, ei, baac. Oix, gorn ndiev zeiz oc. Ei, beiv maaih buv oc, yaac ei, naaiv zoux aac. Ei, ei, dauh naaiv zaangc oc. Ei, deix nzoih naaiv kaav oc, deix. Oix, cuotv naaiv jiem oc. Ei, dimv oc, zinh cuotv yangh oc. Ei, naaiv baengh deix oc, yaac ei, naaiv pou aac. Oix, ei, baac. Oix, zinh cuotv yangh oc. Ei, naaiv baengh deix oc, yaac ei, naaiv pou aac. Ei, deix naaiv nzengc zoux. Ei, deix naaiv nzengc zoux oc, ei, naaiv zong aac. Ei, nzengc naaiv duqv oc. Ei, zoux naaiv zong oc, zeiz oc. Jiex naaiv dauh naaiv nor fingx ziouc diemv loz jei, diemv loz. Youz, ih hnoi nzuonx aqv. Aeqv, taux ziouc nzuonx naaiv. Mv dungx huaang niaa, maiv nyungc zoux saah mv dangh. Mv huaang lorqc, baac daaih taux naaiv caux mbuo nziaauc duqv camv hnoi aqv. Taux sienv duqv mbuo nzuonx lorqc. Mbuo nzuonx mingh naaic yie mbuo gengh ndoqc haic niaa. Yie mbuo mv baac gengh nzuonx mingh nor jangx mbuo lauh nyei lorqc, maiv la'kuqv lorqc. Maaih hnyouv nzoih liouh deix doic. Mangc gaax njiec nqaang maaih ziouc mbuo daaih zoux buangh jiex maah. Laengz zingh mbuo zungv caux fungx nyei daaih domh jauv. Hnangv naaic mbuo gengh oix zuqc nzuonx se maanc nzuonx oc. Nzuonx mingh mangc gaax maaih auv-jueiv fai gorngv waac mienh mv dungx nzaeng jaax oc. Se auv-jueiv yaac mv maaih, gorngv waac mienh mv maaih lorqc, baac baac daaih lorz wuov auv-jueiv nor, daaih buatc liuz mbuo yaac zuqc mingh se guaax jienv fiem-jei camv nyei. Liuz naaiv o, faam maah. Zeiz naaiv maaih o, zeiz o. O, liuz naaiv zoux o. Jiem o, jiem suiv taan naaiv. Daaux aqv liuz zoux o, naaiv zunc o. Faaux o, jiem suiv taan naaiv. Daaux aqv liuz zoux o, naaiv zunc o. Liuz naaiv duqv o. Zoux naaiv zunc o, zeiz o. Zanc naaiv suiv o. Bouc o, liuz nzuonx gueix naaiv. Kuaaiv zepv zinx o, naaiv hiaangx o. Faaux o, liuz nzuonx gueix naaiv. Zoux zepv zinx o, naaiv hiaangx o. Liuz naaiv o, luangc aqv. Yaac naaiv zoux o, zeiz o. Fuqv naaiv luangc o. kuonx lunx oc, naaiv fiem oc. Mbuo deix dorn aac, meih mbuo nzuonx mingh yie mbuo nzauh haic oc. Dungx lauh aengx daaih oc. Nzuonx mingh hnoi baav deix mangc gaax zoux diqc torngx gong aengx daaih nqaang daaih tengx deix yie mbuo buic gong oc. Liuz naaiv, o, faam aac, zeiz naaiv maaih o, zeiz o, o, liuz naaiv zoux o, jiem aac, o, zai o, zai yaam o, haiz liuz naaiv cuotv nyei o, yaac naaiv liuz lorqc. Faaux o, zai o, zai yaam o, liuz aac cuotv nyei o, yaac naaiv liuz aac, o, zoi naaiv o, liuz naaiv daaih o, zeiz o, o, m'ziex naaiv fangx o, o, puix aac, o, cuotv o, muonc aac faam bouc louv noic o, aac faanx haiz naaiv liuz aac, faaux o, cuotv o, muonc aac faam bouc noic o, aac faanx naaiv liuz aac, geh haiz wuov caux mbuo sieqv dorn da'naaiv buangh liuz mbuo haiz nzuonx mingh geh haiz jangx mbuo camv nyei, haiz mbuo baaux nzung yaac kuh muangx gau. Yie mbuo se yaac ziangh hoc taux aqv. Yie mbuo se daaih oix zuqc nzuonx naaiv se lomh nzoih liuz hnyouv jangx deix doic oc, mbuo deix sieqv dorn mbuo. Zoux naaiv guangc oc, youh naaiv tin oc. Ndiev oc, cuotv nyiex youh oc. Yangh horngh zaangc oc, naaiv kuaaiv oc. Faaux. saah oc. Ei, lorh hnangv zangv oc, yaac ei naaiv kaux. Mbuo naaiv oc, lorngh aac. Ei, weic naaiv winh oc, zeiz oc. Oc, sie naaiv fiem oc. Ei, guaax oc, sie fiem fiem oc. Ei, jeiv guaax joux yaac ei naaiv hiaangx oc. Ei, baac oc, sie fiem fiem oc. Ei, jeiv guaax loz yaac ei naaiv kaux. Liouh naaiv fiem oc. Ei, oc, liouh fiem fiem oc. Ei, jeiv guaax nyeiz oc, ei naaiv nzangc oc. Liouh fiem fiem oc. Ei, jeiv guaax nyeiz oc, yaac ei naaiv nzangc oc. Ei, baac naaiv oc, mbuo naaiv. Ei, mbienv naaiv luangc oc, zeiz. Oc, nzuonx naaiv taux oc. Ei, orn oc, cietv mbaeqc mbienv naaiv. Ei, zoux taux gueix oc, yaac ei naaiv binc oc. Ei, baac. Oc, cietv mbaeqc mbienv oc. Ei, luangc taux gueix oc, yaac ei naaiv winh oc. Iu-Mienh dorn gapv jienv hnyouv zuangx baengh orn, ziepc nyeic fingx mienh, jin jaa jin houh tengx doic. Ziepc nyeic fingx Iu-Mienh naaiv zuqc hnamv doic. Mienh caux mienh naaiv ziepc nyeic fingx Iu, Iu camv Iu tengx doic, mienh camv mienh hnamv doic, juangc hnyouv ziangh. Ziepc nyeic fingx gapv jienv hnyouv, bungx geh faaux tov fingx njiec ziux mbuo. Dongh naaiv Iu-Mienh zuangx cien, ziepc nyeic fingx mienh mbuo dongh hnyouv. Iu-Mienh dorn gapv jienv hnyouv zuangx baengh orn, ziepc nyeic fingx mienh, jin jaa jin houh tengx doic. Ziepc nyeic fingx Iu-Mienh naaiv zuqc hnamv doic. Mienh caux mienh naaiv ziepc nyeic fingx Iu, Iu camv Iu tengx doic, mienh camv mienh hnamv doic, juangc hnyouv ziangh. Ziepc nyeic fingx gapv jienv hnyouv, bungx geh faaux tov fingx njiec ziux mbuo. Dongh naaiv Iu-Mienh zuangx cien, ziepc nyeic fingx mienh nzoih dongh hnyouv. Iu-Mienh dongh hnyouv. Gorngv taux Iu-Mienh cuotv yiem naaiv seix zaangc gorn-youh, guh hungh zeix tin, baengh hungh zeix deic, tin zeix feix bung, deic zeix betv gorqv, zeix duqv mienh maanh baeqv fingx, zeix duqv ziang guaih gorqv fin-saeng, weih zoux mbuo mienh nyei Iu-Mienh fingx, yungz duqv fuqv-hei liangc zeiv muic. Fuqv-hei zoux gorx, zeiv muic zoux muoc. Gorx caux muoc i dauh longc hnyouv yungz duqv yietc norm sopc, njiec nzuqc paaix daaih duqv naaiv 12 hlengx sopc. Fuqv-hei zeiv muic tengx bun fingx dorh 12 hlengx sopc daaih benx cuotv 12 fingx Iu-Mienh. Mouz mienh oix hiuv duqv naaiv Iu-Mienh 12 fingx gorn-youh gorn-baengx yietc nyeic se yiem naaiv. Dongh naaiv norm fangx naaiv, weih zoux mbuo nyei geh, weih zoux mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh nyei geh. Ninh nyei eix leiz se hnangv naaiv. Mba'hnoi se zoux mbuo nyei maa, hlaax weih zoux mbuo nyei die, taaix-baeqc fing se weih zoux mbuo fin-saeng, weih njaaux mbuo. 12 diuh nyei laaih, 12 diuh sinc, 12 diuh jauv naaiv, aengx weih caux naaiv nyei 12 norm hleix. Yietc norm hleix weih dorngx yietc fingx mienh. Mbuo maaih 12 fingx, naaiv hleix maaih 12 norm. Yietc norm fingx-soqv daaih ziux bun mbuo yietc fingx nyei mienh. Mbuo maaih 12 fingx Iu-Mienh. Mbuo maaih 12 norm fingx-soqv daaih ziux bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Zoux daaih yietc nyeic se maaih naaiv an jienv naaiv kuaaiv fangx naaiv benx mbuo yietc zungv Iu-Mienh nyei jangx-daauh, domh nzoih zuqc jangx buatc. Mangc gaax naaiv se benx mbuo nyei Iu-Mienh nyei jangx-daauh hnangv naaiv. Mbuo domh nzoih duqv buatc yiem njiec naaiv video. Yietc nyeic yietc zungv yiem nzengc njiec kuaaiv fangx naaiv. Eix leiz se yiem naaiv. Mbuo yietc zungv domh nzoih tengx zuotc, domh nzoih tengx jangx. Yiem naaiv mingh se mangc duqv mbuo mienh fingx yietc nyeic duqv. Bienh. Leiz, Zeuv, Dang, Lorh, Yaangh, Zaanh, Zuoqv, Siaauh, Bungx, Liouh, Ziang, Iu-Mienh fingx maaih mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv duqv buangh yiem naaiv video. Jiez gorn waac mbuo buatc caux sieqv-dorn horngh saeng nziaauc liuz, m'sieqv dorn buangh zuqc mbuo gorngv jangc gorn horngh saeng doic liuz, ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo, mbuo buangh zuqc sieqv dorn, mbuo gorngv daaih bun sieqv dorn. Jiez gorn waac ninh gorngv, Zaangc kuaah dorh zuangx, baav kiqv dongc zong nauc mienz tin, yic sin hueix zorc taaix beic sin, naaiv youv horngh cuon diu deic sin, tingx zuqc nyunc mengh kuaah dorh zuangx, winx torqv daanh hiaang daaih wuic fin, winx torqv daanh baa gengh, siou hung noic zipv wuic dongh haengh, winx tingx daanh baa nauc nyitc guoqv, saaix yaangh maanc bouc fioux fin-laangh, lorngh zaaix si naanh naaiv meix zaaix dong, jiv si su siangv yaiv naanh fongc, kouv zong buc niemx sin zong siangv, huaax zuonh gorx haiv hueix sien longh, deic hueix sien longh deic hueix fongx, gongx zaaix huaa yuonh meix niv sien, zingx si cuqv yuonh niv bux dang, jiv si biv deic laangz taangh guang, caanh su zorc dueiz cuonh-cuonh youv, manv meix wuonh ziangh duqv liv cuangx, dong jin qiex liauv saaix huaa taaih, baac pinv wuonh ziangh dueiz mienh laih, guangc biuv daaih ziangh aqv zeiv, mouc wuonh dapc ziec fongc siem baaih, fongx luc laih, fongx luc laih, daan hanh luc i guaax ginh taaih, cuonh wuonh uv sanv baanh laih, in wuonh huaa kai sic baac senv, gai gai houx houx guaax ginh taaih, fong biau i suonx jaa jaa lorqc, guoqv taaix in longh hauv ngaanh taaih, fen ninh sux hiauv gai zongx dix faang, buangh zuqc deic-bung mienh camv gorngv daaih diuh diuc zeix leiz, ih zinh jiex liuh dangh jouv niemx sien, gueix yaac buoqc gorx huaang jin baauv, cong ninh yaac buoqc gorx meix niv sien, sux buoqc gorx yinh den hiuonx, jangv buoqc gorx liv baac sien, linh si genx biv siec yienh gueix, daav porx tien menh luc i hinc, kangx kiqv sienh daaih deic-bung mienh camv, mengh tong feix koiv hoqc tong juov ziou, cing-sen huaax suiv gorngv horh dangv fei, yie fen ninh taanx lorqc siou, naanh dong naanh niemx kouv naanh kai, buoz zih horc hienx maiv bienh laih, dorh siauv yinh laih yien bux deix, youc wuonh tangh jienh maiv siouc caih. Yie bux su liangh leiz bux sin, liouh yie kuv biauv siouc hanh sin, zorqv youc yaac beiv zingh tin zeiv, feix weih beiv duqv guix horngh nyienh, baav fuqv linh caangh dorh jiex qinx, ciaux siangx jin huaa duei daax duei, kueiv liemh yietv sien lorqc njiec zingv yietc seix yaac mv buangh tin ceix weih loh. Baqv, ninh mbuo gorngv dangh liuz aqv, nzanc naaiv yie mbuo youc hnaangx zaang daaih youc mv jangx lorz zuqc i dauh mienh, lorz duqv i dauh mienh daaih nor, lomh nzoih haih gorngv nor mbuo gorngv liuz, aav dangh ninh mbuo aengx gorngv daaih dau mbuo liuz mbuo cingx aengx gorngv mingh. Zuqv laih miauv weic sic mangh yinh weic caih zinx daav faan cou laih siang hueix sueih hnyouv luoqc linh bienx ngaen, yietc hienx naamh saan sux haiv cin naanh wuonh haux uv zaangv ciaux tin, miuc liemh juov fei nzoih juangc zeiv aiv jiem zaanv dimv dang ziux nyieqc ging, zorqv youc ciouv zaanh daaix ciouv setv buonv haengh yaac zic bienx wuonh zinh loh. Tien cin yaiv sic sueih taa saaix, hiaaz i yaiv sic sueih taa linh, gongx yienx korc ciz ziangv, sen maa zaanv buv tong ninh, korv-fiqv ziuh liemh kungx taanx hanc, zeic win morc yunh wangv hanc yaang, baeqc biuv jiex tin maaih caqv nzaic, yunh jiex bienx tin maaih caqv in, yaac daan loc zouc caqv zingh bin, sic saac yuonh zou sic saac gau, cin-sien yie niv hauv siaauc yaauc, cauv zuqv lorqc hanh minx daan borx, korv henx in yuonh minx bux ziau, cic gorx lu touh daav gorx diau, waanc siangx sin taangh longh zuonv yaau, juov hinc mbeix youc sienh taan ndiev, kuv fiou ndaauh doz siouv yiem yunh, noic horh fiou-fiem maengc yaac ceix aqv, hmuangv biuv kuaax mbaih ciou jiex ciou, baav fuqv linh taaih fong baav miauv, beic horc hungh huaa gaaix fongc touh, baanh biuv yietv sien fioux fongc ceix, yunh hei kungx kaanx fongc zingh jiu aqv. Wuov orqc zingh tin baeqc nyetv, baeqc nyetv zingh tin, doix dauh zipv sou lunc zoqc zipv eix lunc mbaih tingx zuqc nyienh zunh. Meiv guoqv deic-bung hinc maaih ziepc buon kuv setv njang-laangc saaix jiex seix zingh, zeic cong duqv tingx meic mienz fiem jei hanc zoix fiem duang ceix liepc buangh, ceix zinc duqv wuic liepc fiem jiex guoqv doh naanc jiex jaa juov juov wuic buangh i mienz eix yaac mv duqv puix yunh duqv douc jei, ziouc yienh guoqv dunx cin mingh siev zingh youh i dunx nzengc jiu fei aqv. Gau guan yie pin aqv zaangv ciaux menh, sux haiv wuonh zih benv benv menh, baamh yaangh sinx lorz siu nyiuh fouv nauc nyic ziex dorh jaa nyiec haengh aqv. La'kuqv dongh mienh gorngv wuov zaauv jienx huaa kai, yie jienx huaa hungh, pin jangv hueix suoc, suoc linh ziau zi, jangv wuonh wuonh laih peix, jangv uv uv laih hinc, jangv wuonh jangv uv baan baan hueix, zorc baac cin saan buh buix mienh, zic wuonh daaux uv yangv bienh laih. Cong mingh cuqv zaaix sin su siangx, wuonh uv cuqv zaaix meix sin zong, feix laangc siev sien daaih daav muc yie nziex fongc nqemh zingh weic siev jiex. San siangx miauv dorh buix biv fongx, sueiv div yie dorh buix biv longh, kangx fin beiv hnangv linh liouh zouc, buangh sui feix gorqv nzuonx liouh linh, ziqc dauh dorngx beiv liouh faam mueiz, zingx dorng jiem yie fongc siem daaih aqv. Aengx dorng yietc kang mi'aqv. Kuaax dorv luangh meih hingx, jiem yie kuaax nqoi njang-laangc mbaih, baac gorx longh mingh hueix cin sien aac, zuov touh baac gorx zaaix jaang bien, weic zuqc daaih miuc kuv gaax hoc liouh yienx zorv yunh maengc zeic hei, yiem taaih maengc hei buonc yaac hnangv ziouc duang zuangx jaang aqv. Hnangv mbuo mingh taux nziaaux, gueix jaax fapv njiec nzomh dauh ndiev, dorh jienv zinc jaax jiez sin mingh ndiev hmz ziuh muonh nyieqc wuov tangx waanh sorc siaaux, tangx zingh jiex yiez dangh baav norm baav hitv baav ziangh hoc, yaac maaih gitv zingh jiex seix, ziqc daaux jiez sin oc. Yinh yinh guqc dongz leiz yinh laih, leiz yinh guqc dongz sux yinh taaih. Dongh mienh gorngv wuov zingh tin yaac baeqc nyetv, baeqc nyetv yaac zingh tin, siem gaeng yiez zingx aqv, yiez zingx yaac siem gaeng, lomh nzoih ziqc daaux jiez sin, cuotv ndiev faam ziuh muonh nyieqc gorngv waac njaaux aqv. Daanh hiaang i jaax, daanh jorc i hinc, zorqv jorc daac zinx youc zorx guaan fuqv, youz jorc daac zinx zorx hanh jaa, menh cien daaux luz zorng cie maav, gau saan muic peix inv fongc waangh, gau saan mongx zorc nzing gi jaux, naaic haiv fongc waangh daaih wuic fin aqv. Lomh nzoih jiez sin yie mbuo haiz mbuo deic-bung mienh gengh maaih mengh haic cingx daaih daaih. Daaih mv baac sen go louc winh, baeng hmei ndioux ndiangx, baeng ndaangh mborqv mbaengx, pauh saan zouv linv juov dapc yangh naaic hnamv jienv deic-bung mienh mbuo daaih aqv. Dorh aqv. Gunv lauh gaax maaih nyangv daaih maaih สามมื้อสามคืน มาหาพี่น้องอยู่นี่